Ai minyak segayung-gayung lelak ditapa bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai uchu ba langkau ini Andan. Sehari tu ini ka nusi ke bala kita tampung sera nemuai ngagai ini Andan ba tusun ketiga. Au. Udah Gundi ninga tuai rumah belaka bejaku madah ke iya tuju ubat iya ke dalam puchung mit nya. Dia udah nya Gundi alu mutus ke jaku iya laban kenu ku iya ka iya milih tajau, tawak enggau nyabur. Bisi gi iya ba menua iya. Ba Panggau Libau din. Taja pen nyambur nya ke nyelai ari gi iya din. Tang enti iya ngambuh baka nya bisi mih iya ila. Tang ubat nya sigi nadai au aya. Ka penda aku milih nya. Iya ga nya utai ke penudi disuak ke dei asuh pilih aku. Nya meh pilih aku iya, pia ku Gundi madah ngagai tu rumah belaka. Au Igat. Tang sebedau nya Igat. Padi ke dalam uyut nya mesti dipansut ke dei dulu legi. Enti agi dalam nya enda dipansut ke dei legi. Ubat tu enda meh diberi aku ke dei pia ku tu rumah belaka bejaku beragih enggau gundi. Au aya. Kami orang menua Panggau Libau enda kala bejaku pia enda kala bejanji ngapa pia ko Gundi nyaut tu rumah belaka. Udah tu rumah belaka enggau bala sida tuai rumah belaka serumah iya ke bisi dia. Sama enda munyi. Ke puas ke lama enda munyi nya. Baru utai rumah belaka nyaut jaku gundi nya baru. Au meh gat arap ke jaku de nya amat meh pia ko utai rumah belaka nimbau gundi baru. Haa nama deh. Udah nya tuai rumah belaka lalu nyuak ke jebul puchung ubat nya ngagai gundi. Udah tuai rumah belaka nyuak ke puchung nya ngagai gundi. Udah nya baru gundi lalu angkat ngatung uyut iya nya. Datai ba ruai sebengkah lalu digali ke atas tikai iya ke endur orang iya ke empu ruai nya meh uyut iya nya. Udah nya Gundi lalu besampi nunga uyut iya ke puang nadai seleka igi padi nya. Minta padi pansut ari uyut nya. Udah iya tembu besampi. Peda enda lama udah nya. Lalu pansut meh padi ari mulut uyut nya. Nyau bekebengam bala sida iya ke dia meda utai ngenyelai nya. Udah datai ba penyampau padi iya ke bisi ba ruai dia tadi. Padi iya ke pansut ari mua uyut nya. Dia lalu nadai pansut agi padi puang baru. Udah nya lalu mindah ke sepiak ga gundi orang nitih ke iya aja. Baka nya baru ga utai ke digaga gundi lalu nyentuk ke tikai ke endur sida belaka serumah nugong ke padi ngelama tu. Bisi padi magang. Nama deh gaga magang meh orang meda padi nya udah pulai baru. Sebedau Gundi ninggalka menua nya, sekali agi mih iya nangkan sida dia. Enda ngasuh sida iya ngetau tauka ngambi padi sida iya agi. Udah nya Gundi lalu madah kediri mupuk. Sepengudah nya, datai ba taun orang bumai dia bala sida belakar serumah lalu ingatka jaku Gundi. Iya ke udah ngajar sida iya baka ni gaya bumai. Dia sida iya lalu berengkah bumai. Aa kenu ku jerita deh padi sida iya. Nyadi amat ari kaki bukit nyentuk ke tinting padi sida iya. Besai leka panjai pating. Nangka meh pengaga sida belaka serumah. Diatu kitai ngenang bini gundi iya ke pedis perut ka beranak. Ninga bini iya madah kediri pedis perut, dia gundi alu nadai mayuh runding agi. Iya alu ngunsut perut bini iya ngena ubat iya ke diberi bunsu jani nya. Nadai pengelama udah nya dinga alu kekela munyi anak mit ada nadai pemedis bini gundi beranak. Sepengudah ke diunsut iya ngena ubat mudah gerah kena beranak iya ke diberi tuai rumah belaka iya nya Bunsu Jani ba menua Bukit Kerengit. Udah bini gundi beranak. Alu dapat angkat. Nge, nadai pemedis. Gaga amat seduai melaki bini bulih anak nangka iya pengurek iya ga sigat. Sida gundi serumah siku pen nadai meh nemu anak enggi orang ke setak kin. Orang iya ke sepiak bilik seduai iya dia pen. Nadai meh nemu. Bini gundi beranak ngadaka anak lelaki siku. Nama anak seduai iya digaga ke seduai iya Keling? Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang, Keling Aji Berani Tau Serang, Kiai Ayai. Sarat Sangkai Pemanggai Lintang Dato Au Pemadu Nama Orang Petinggi Nawi Bebini Rangka Tunang Nang bekena ke piring bekena ke ading bekena ke manuk sabung ari pantuk manuk iya ke mantuk padi dalam tajau. Ari nya tadi nama anak seduai belaki bini digaga ke gundi Keling. Aa nama deh ari beganti hari lalu manggai ngagai bulan enda berasai nyau datai ba taun dia lalu beranak ga bini Ensing Gima. Sang Gima Sinja ngada ke anak lelaki. Anak Sang Gima digaga ke Sang Gima nama Laja, kedua balik nama disebut orang Laja Lau Mua, Penyapu Leka Balang Berang, Laja Sigat Serangkap Penau Jarang, Laja Batik Kelandik Kaban Dayang, Laja Lingga Tinggi Burang Merabung Kajang. Aa nama deh sebulan nandan di langit setaun nampun ba bukit. Enda berasai keling enggau laja pen nyau besai baka manuk sabung kitai meh seduai baru lanjau. Nyadi. Baka pungga enggau bungai nuing udah mega ada. Tang meh. Enda entu dikenang semina mansa-mansa aja. Laban tu jerita Keling enggau Laja. Enti baka diatu kira 13 14 taun pia bisi umur Keling enggau Laja maya nya. Taja pen seduai agi biak, tang tubuh seduai besai tinggi. Baka orang iya ke bujang raya amat amat. Ari siti, kira urung iya orang indu bejembi ke padi. Peda lalu datai ngelai enggau Tutong ari menua Gelong, Bukit Nakong, Nyingit Nyinggung. Nya enda nerabang. Maya nya apai Keling, apai Laja, Keling enggau Laja benung betunga berandau ba antara ke ruai. Ukai berimbai bilik Gundi enggau Sanggima. Indai Keling benung nyembi padi ba tanjau. Benung indai Keling ngirau-ngirau padi. Dia iya ninga munyi nyawa orang ngangau ari jalai penai. Malik iya ke belakang. Peda iya tutung enggau ngelai. Oh, seduai dum lalu-lalu niki pia ko indai Keling bejaku ngelalu ke ngelai enggau tutung. Au ibu, pia meh ibu. Ni aya bisi dia ibu pia ko ngelai. Au dum aaa bisi nya dia tadi berandau ba ruai dia sida aya dek sepiak nya. Pia ko indai Keling nyaut ngelai. Ninga ka bisi orang berandau enggau bini iya. Dia alu angkat gundi alu bejalai mansang ke mua pintu tepeda ke ngelai enggau tutung. Iya ke baru ka niki tangga. Dia gundi apai Keling tauka tuai rumah ba menua Panggau Libau alu bejaku Seduai nyedum niki lalu lalu pia ku Gundi bejaku ngelalu ke ngelai enggau tutung. Au aya uhh Keling Laja enggau Apai Laja pen alu angkat bela ka meda orang iya ke dikelalu ke Apai Keling. Datai ngelai enggau tutung ba ruai lalu diasuh gundi duduk. Au aya. Eh nyamai ga lalu madah ke pejalai kami duai buat tu ngambi ke kita jampat nemu legi nya baru. Berandau ke utai bukai pia ku Tutong seraya iya nuduk kediri ngisi Keling. Ngelai alu duduk tisi Tutong. Ooh iga ga nya bangat tak enda tau lubah munyi ke nyengala amat ga utai ke ka dipadah seduai nya. Ti pia padah ke dia dulu meh dum pia ko Gundi nyaut Tutong. Eeh diasuh apai madah ke bala kita meh tu aya nadai nama-nama nya deh madah ke bala kita ngabang gawai enchabuh arung bala sida apai baru datai ari menua langit nyit ngayau menua Bungsu Kaba pia ku Tutong madah ngagai Gundi. Au pia iya igat meda sida apai dek nadai madah ke kami mupuk kin suba. Pia ku Gundi nyaut Tutong. Au aya uhh engka sida sigi enggai ngiruh kita kini aya enda ga sida lama enggau suba pia ku Tutong nimbau apai Keling baru. Au pia iya dum. Kati baka Igat mujur sida iya pia ku Gundi nanya Tutong. Mujur iya bela bulih sida iya bisi nya bulih. Tiga, dua sigi meh nya. Pia ko Tutong nyaut Apai Keling iya nya Gundi. Au pia iya kemaya pengawa gawai enchabuh arung kita nyadi deh dum pia ku Gundi. Lusa aya sampal meh kita serumah datai nadai nanggul pelaba aku deh aya pia ku Tutong nyaut Gundi. Alu ngasuh bala sida iya sampal datai ngulu pengawa enchabuh gawai enchabuh arung. Ni nya ka nyadi sampal dum orang iya ke tuai iya ke beranak mit ukai nya tegal bejalai pia ko Gundi. Ee merau aya ah nibuh nengah jalai kampung pia ko. Tutung anti merau ulih meh igat meda gaya meh. Seduai anang guai lalu mupuk udah bebela udah tembu makai tengah hari lagi mupuk pia ko Gundi bejaku enggau ngelai seduai Tutung. Au aya pia ko saut Tutung udah nya. Apai Keling lalu ngasuh Keling ngupa pantu ba ujung bilik sida iya dia. Kelauk sida iya tengah hari nya legi. Nama penadai lauk bukai dia tang enggai enda ngiga ninga apai ngasuh ngupa pantu. Keling nadai mayuh jaku tama ke bilik tangkin iya duku. Udah nya, iya lalu mupuk. Kini deh dong, pia ku Indai Keling iya ke benung ngulihka kasam jani dalam tajau. Au indai, eh meda pantu ba ujung bilik dia. Peda deh nyin, pia ku Keling madah ngagai indai iya lalu nunjukka tunjuk jari iya ke ujung Tanjau. Au alai meh dum enti bisi daun sabung legei patah ke dum kena ngulai pia ko indai Keling bejaku enggau Keling. Au indai pia ko Keling nyaut indai. Udah Keling nyangking ke uyut mit. Ba belakang iya. Iya lalu mupuk. Enda berasai ke udah bejalai. Keling pen lalu datai ba pantu iya ke ka diupai nya. Ba palan nya sigi bisi pantu tang enda ga nyengala ke mayuh tang bisi. Udah nya Keling lalu nebang pantu sepun mesai sintung pia bisi. Batang pantau nya. Enda lama udah nya pantau nya pen lalu merentum rebah. Udah nya lalu diupa Keling tembu nya. Keling lalu nebang sepun da. Enda lama udah nya dinga merentum ga rebah. Udah nya lalu diulihka Keling upa nya. Tembu nya Keling lalu duduk enda lama udah nginsap. Keling lalu niki ngagai munggu iya ke enda entu jauh ari endur iya ke ngupa pantu nya. Ba munggu nya pen suah endur bala sida ke indu begiga ke engkayu daun sabung, daun kesindu enggau engkayu iya ke bukai pen bisi meh ba munggu nya. Udah nginsap Keling lalu angkat ngiga randau ka kena iya nanchang tauka kena iya merekas upa pantu deh puchuk nya. Udah Keling bulih randau, iya lalu merekas upa pantu nya. Udah nya baru Keling mansang ngelawa munggu nya ngiga engkayu. Datai Keling ba munggu nya, mata iya lalu tepeda ke pun sabung, pun mendai, paku ikan. Kemiding, Kesindau, Paku Kerau meh nya dia. Pun Birau beratap nya, bemunggau nya. Udah nya Keling pen enggai ngerindang diri agi udah iya matah pematah kantuk engkayu iya ke bisi dipeda dipansa. Udah nya Keling lalu mulai kediri nikau agi palan endur iya ninggal ke upa tadi. Penuh anak uyut nya laban pupu bansa engkayu iya ke dipatah ke iya ba munggu nya tadi. Datai Keling ba endur iya ninggal ke upa tadi. Udah upa dua puchuk nya dipanggai ke Keling ba tandan bau. Iya lalu mupuk mulai kediri ke rumah. Datai ba rumah. Keling alu meleh upa pantu nya tadi, indai alu ngiting engkayu iya ke dibai anak iya nya. Udah utai tembu magang, Keling alu pansut ke ruai, indai alu bepanduk ke upa pantu enggau sekeda engkayu iya ke dibai Keling ari tanah tadi. Bedau entu lama, Keling udah nudukka diri dinga pintu lalu munyi ti tukang kindai Keling. Beh, tama ke bilik magang makai kitai. Pia ko indai Keling ngangau ari mua pintu. Serumpu ditu kitai dum padah kindai dei. Pia ko indai Keling bejaku enggau Laja. Au ibu, pia ko saut Laja. Nyaut indai Keling. Laja lalu angkat tama ke bilik sida madah ke indai iya. Apai Laja dek bai Apai Keling dulu sereta enggau iya tama. Enda lama udah nya Laja enggau indai pen lalu datai nengah pintu bilik dapur. Udah nya, sida sebuat pen lalu makai. Udah makai bala kita semua lemai tu tadai uchu. Enti bedau makai, tau makai kita diatu. Kira ke nangka tu dulu ini nusi ke bala kita ensera nemuai ngagai ini anda enda. Ka mupuk dulu ini. Enti ini bisi hari ini nampung ensera tu baru kena ini merindang bala kita semua. Au. Bye bye chau.